Hello vikpina damkim te khia lawmte, tuni June kha 13 ni zingsang lam ciang breaking news thuthang tuamtuam America le Iran buaina tawh kisai a lunglut huai le a theih huai thu le la pawlkhat genna nei suk kik nuam hang. America lam panin ah Iran gam tawh kido kikapna kizo hi ci-in ah khatna genkhia tawntung cih bang. A nihna ah tu sung teng Donald Trump in ah Iran tawh sabuai mai-ah thu kikupna kinei ding hi ci-in ah genkhiatna ong neih lian a kipanin ah Iran le America kido kikapna a pian zawh namgim tui man a niam pen hun, dollar 80 val khawng in ah ong kiasuk in ah hih pen, kha nih val kha thum sungin ah a niam penpen dinmun ah ong kiasuk hi ci-in ah genkhiatna kinei hi. A langkhat ah stock share zite zong khan cih takmah ong khang cih bang. In America le Iran gam kidona kikapna tawh kisai pen America lam panin ah nakpi takin ah gualzawhna kingah hi ci-in ah Donald Trump le a pawlte in ah gualzawhna pawi lianpi a kham dan in ah kinei hi. Ahi zongin ah Iran lam panin ah hih bang dan ah America te in ah gualzawhna pawi a kham ding, a bawl dingin a kithawi laitak lian mah in ah Iran gam adingin ah thunei makai pawlkhat mah in ah a diakin ah IRGC te in ah Iran gam sungah om media lian tuamtuamte tung panin ah bangteng pulakna ong neikhia hiam cih leh America le Iran gam kido kikapna tawh kisai pen nakpi takin ah Iran gam in ah gualzawhna lianpi kingah hi. Bek tham lo in ah Iran le America gam kido kikap ma sangin ah Iran gam in ah tun tu laitakin ah ana power kinei zaw hi zong kum dang sangin ah kithahat zaw tham hi. Tua ahih manin ah tutung kido kikapna khempeuh pen Iran in ah gualzawhna lianpi kingah hi ci-in ah khauh takin ah Iran lam panin ah genkhiatna ong neikhia hi. Tua hi leh a lang nih tuakin ah a zo tuakin ah genkhia ci leng tutung, thukimna a lai bawl uh America lam pana thusun tengin bang hi a, Iran lam pana thusun tengin bang hi a, bang teng zuih ding, bang teng zuih loh ding cih a lang nih tuak a, a kinial uh le a kinan uh thu le la pawlkhat genna nei suk ni in ah. In America lam panin ah khatna ah a nget bulpi in ahih leh Iran gam sunga om uranium kilogram 400 tuate pen Iran gam sung panin ah lakhia ding, tua nambat khatna. A nihna ah, Iran gam in ah missile dongci tuamtuamte tua a thoh khempeuh pen limit ciangtan tawh kithoh ding cih. Tua ciangin ah Hormuz tuipi tung Iran gam in ah a khaktan khempeuh, tua khempeuh zaza hong ding cihte a kipan America lam panin ah ngetna hi a, a langkhat ah, Iran lam panin ah bangteng ngetna nei hiam cih leh nambat khatna ah America te in ah kum tampi sung Iran gam i neihsa US dollar billion 24 gam tuamtuam bank account tuamtuam a kikoih khempeuh pen direct a America te in ah Iran te khut tungah ap ding cih bang. Tua ciangin ah, Iran gam tawh kisai limlim America le a beel pawlte in ah danpiakna, gawtpiakna cihte khempeuh pen phel ding cih bang. Tua ciangin ah hih Hormuz tuipi tung teng pen, hong ding ci-in ah a kigen teisam hangin ah Hormuz tuipi tung cih pen a gam gei-a om Oman gam le Iran gam in ah a tawntungin ah hih gam nih i neihsa hi ci-in ah ciaptehna, saithuhna tua pen thukimna lai hoihtakin ah bawl ding cih bangin ah, Iran lam panin ah genkhiatna tangkona ong neikhia hi. In ahi zongin ah Donald Trump in ah bel hih tawh kisai bel man lo hi ci-in ah, media lian pawlkhat in ah a genna a suahsakna tawh kisai Donald Trump in ah genkhiatna ong neikhia cih bang. In a diakin ah tutung, thukimna a laibawlna tawh kisai pen pawlkhat in ah Iran lamte met zaw tham hi, Iran lamte in ah gualzawhna ngah zaw hi ci-in ah genkhiatna kinei in ah tutung a MOU, thukimna a laibawl in ahih leh tuma kum sagih kum giat lai Obama in ah Iran tawh thukimna lai a bawl masak hun lai JCPOA a kici tua thukimna lai pen Donald Trump in ah America te in ah hih bang dan ningniang tawh lai i bawl pen lem lo hi, hih pen bel gina ngiat lo hi. Iran te cih bangbang a kimang hi ci-in ah tua Obama i laibawlna pen gina sa lo luai cianga tua a na hemkhia, a na phiat, tua hanga zong tutung kido kikapna ong piang cih hi in ah. In a tamzaw i muhna le ngaihsutna in ahih leh tutung thukimna laibawlna tawh kisai pen Iran te i cih bangbang kimang zaw pian hi. A diakin ah America te in ah kum tampi sung danpiakna gawtpiakna sanction te phel ding cihte, Iran te i sum kipsak billion 24 cihte khong pia ding cih khong bang pen hihte pia le hang Iran te in ah missile tuamtuam, thauvui thautang drone tuamtuam el zen in ah ong bawl kik ding, ong thoh kik ding in Middle East kuam hi ta leh leitung gam tuamtuam tawnna vauna ding in ah ong zang ding hi ci-in ah naingan yi siamte in ah hih bang dan in ah genkhiatna hong nei khia uh hi. Tua banah a thupi mahmah khat in bang om lai hiam cih leh Iran te i uranium neih khempeuh pen America te in ah lakhia ding in mailam ah nuclear tawh Iran gam sungah meilakna cihte kipan company tuamtuam a zat zenzen uh a leh zong leitung bup kipawlna IAEA te in ah va lut ngiat ding in ah hoih taka checking va bawl ngiat ding in bang ciang level, bang ciang dinmun ah bawl thei ding cihte kipan pen hoih taka checking va nei siset ding cih khong zong thukimna nei cih bang tu ciangin ah tutung in ah a lang nih tuak in ah saithuhna ding tawh kisai koi mun ah saithuh ding hiam ci-in ah America lam panin ah ong genkhiatna in ahih leh Switzerland gam ah tutung thukimna sai hoih takin ah kithuh ding America gam ading in ah Vice President JD Vance, America gam aitang in ah JD Vance in ah sai va thuh ding cih bang, Iran lam panin ah Mohammad Ghalibaf, Parliament ukatha pa, Parliament President pa in ah sai va thuh ding cih bang. Ahi zongin ah Iran gam ading in ah gam palai Aseem Araghchi in ah bel tua Switzerland ah pai sese kul lo in ah online tung pan ahih kei leh a gal pan in ah sai thuh ziau theih lel hi ci-in ah bel Araghchi in ah genkhiatna nei cih bang in ah ahi zongin ah a ni a tih ciah lian bel bang ni bang kha bang hun ah kithuh ding cih bel genkhiatna lian bel a lang nih tuak in ah official takin ah kipsakna nei nai ken ahi zongin ah media lian pawlkhat in ah a genna bel Nipi ni zing ciang suak ve maw. In Nipi ni ah a gam nih tuak in ah Switzerland gam ah sai va thuh ding uh hi ci-in ah genkhiatna nei cih bang in ah in tutung kido kikapna tawh kisai kha thum val bang sungah leitung bup nisuah nitumna ah van man kah, namgimtui kah, namgimtui mante kah cih bang, stock share zite kia cih bang in ah in a tamzaw in ah Iran le America gam buaina tawh kisai in ah nakpi takin ah haksatna buaina a tawm a tam a a kithuak tek cih bang in ah ahi zongin ah tutung hih America le Iran gam thukimna a laibawlna sungah nakpi taka a lunglut huai mahmah thu le la khat in bang om hiam cih leh Israel le America kipawlkhawm a Iran gam a do cetcet ahih kei leh hih Lebanon gam a do cetcetna tawh kisai in ah Israel in ah hih thukimna lai sungah them zong ka kihel kei uh hi ci-in ah a diakin ah Israel gam makaipa Benjamin in ah official takin a genkhiatna nei in ah tutung a laibawlna tawh kisai in ah America le Iran gam bek in ah thukimna laibawl hi uh teh, ko Israel tawh kisai lo hi. Ko Israel te in ah a kisap a leh hih Middle East kuam pen a i thei bangin ah control lai ding, Middle East kuam daihna dingin ah ko na ka sem veve lai ding uh hi ci-in ah Benjamin in ah khauh takin ah hih bangin ah genkhiatna hong neikhia cih bang a diakin ah Lebanon gam sunga om Hezbollah te dona nanna ding, dalna ding a kisap a leh ko pen hun la to lai ding hi un ci-in ah in khauh takin a genkhiatna hong neikhia cih bang ahi zongin ah Iran lam panin ah Israel te genkhiatna tawh kisai bel dawnkikna bel hong nei lian lo cih bangin ah in dawnkikna a nei hi zenzen leh thukimna laibawlna khempeuh pen hong kitat zel ding cih bangin ah in tutung America le Iran gam buaina tawh kisai thukimna a laibawl sawmna zaza hong kimang takpi mah ding hiam, hong kip zo takpi mah ding hiam, kha nih le lang kha thum sungin ah kilem ding khat a om zel, a senpi dinga pau zel ahi zonga Kawlte in ah thih luai siah luai a cih danin ah in them no cikin ah a sap nak leh kido pah kikap pah hi pah pah in ah in tuni ciang pen a thu mun ah ci ding maw, Israel, America, Iran a makai teng pen a lungtang pha, a lungtang khauh teng a kituak le a kimu hi in ah in nakpi takin ah kido kikapna hong khawl theih ding pen nakpi takin a kilunggulh mahmah le a kideih mahmah cih ding hong suak in, Middle East kuam teng Donald Trump in ah kilemna kibawl ding hi ta hi. A sawt lo in ah Ukraine le Russia kido kikapna khempeuh kikhawl bawl ta ding hi cih zong pen Donald Trump in ah genkhiatna hong neikhia cih bangin ah, in Ukraine le Russia buaina tawh kisai a diakin ah Ukraine lam panin ah NATO kipawlna, EU gam tuamtuamte in ah zong Ukraine tawh kipawl khawm in ah Russia te gitlohna, gamtatna, ngawngtatna khempeuh a dal theihna dingin a lampi namkim tawh a dal theihna ding kithawi cih bang in Middle East buaina le Ukraine buaina a tomkim in ah, hih sa a gen ni in ah, a langkhat ah tu laitakin ah breaking hot news mahmah thuthang khat om in ah, tun bang hiam cih leh, America gam mi a suak cin in ah, Kawlgam mite 1988 kum in ah, aana kiteng masak cin in ah, in Tan Shwe te pawl in ah aana a teng masak hun lai in ah, sangnaupang 14 long lai cin in ah, tua hun laitak a Kawlgam pan a gamdang ah duhkhah le galtai refugee a America gam ah a tai a lut, America gam a tun ciang a sangte zum in ah pilna BA, MA, PhD, doctor buaih nangawn ngah, leitung hih naingan hi lam tawh kisai, upadi lam tawh kisai ta leh naingan hi lam ziau ni, science PhD tawh kisai pen sang a kah laitak Women Shin a kici ISP kipawlna lianpi founder zong aman a phuankhia founder pipa hi in ah, a diakin ah hih pa in a sep in ah Kawlgam le Sengam kizopna tawh kisai, Kawlgam in ah a gam sung a ukzia, Kawlgam sung buaina tawh kisai pen nasia taka gampua pan a gensia ci ding maw, in America gam sungah om media lian khempeuh maiphial ah thugenna ahi zong a, lai-atna news tuamtuam ah hih pa in ah Kawlgam thu le la tawh kisai New York Times cihte khawng ah genkhiatna nei tawntung in ah, tu tung in ah hih pa Sengam sungah thu le la tuamtuam kikupna nei ding ci in ah Sente in ah na zol bawl khingkhing le na sap bawl khingkhing in ah, in Sengam sung a lut lian ciangin ah hih pa pen Sente in ah na man cih bangin ah, in zan ni June kha 12 ni in ah a kithei pan suak in ah, a kimat zawh pen tun kal khat val khawng pha dan hi tuak in ah, in tom gen hi leng hih tungtawn in ah Kawlgam vai a gensia ahih kei leh in Kawlgam kumpi hoih lohna gam tuamtuamte mai-ah a pulak a gen ahih kei leh tu laitak a tawlan hi nasem ulian makai khempeuh pen Sente in ah target in ah nei hi. Koikoi ah i om zongin ah hong man thei veve hi cih pen a diak in ah pilna hong pia thei ding thu le la khat hong suak in ah, a diakin ah Kawlgam kumpi bek in ah matkhuan a nei hi nawn lo in ah Sente nangawn in ah a Senpi a le hong man thei ziau ahihna pen a thak in ah hong kilangkhia suak in ah, mai kha ah Min Aung Hlaing zong Sengam ah a va zin ding suak in ah, tua mun ah bang thu le bang la teng kikupna hong nei ding hiam? Min Aung Hlaing sawl maw ahih kei leh Sente in ah bang ngimna tawh hih pa a man hiam cih tawh kisai ta leh, September kha ciangin ah Sen kumpipa America gam ah va zin dingin Donald Trump tawh kimu dingin, tua mun ah hih Min Shin pen America gam mi khat a suak khin ahih ciang a Sen kumpipa tawh thu le la a kikup khit ciangin ah Sente in ah a khah diam cih pen nakpi taka lametna lianpi a om suak in ah, hih bang dan kimatna a om ciangin ah, gam khat le gam khat a palaite kimu in ah kikhek cih bang ah a nei tawntung hi in ah, ahi zongin ah hih U Min Shin pen koi bang dan in ah hong kikhah ding, koi bang dan in ah hong kitan thei ding cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah suak in, a naingan hi tawh kiman limlim pen sum le pai tawh kitan thei ngiat lo cih hi photphot in ah, gam makaite hi thu kikupna tungtawn a na a kisem thei bek cih bang in, tua bang teng hi in ah, in Kawlgam sung kido kikapna tawh kisai a diakin ah Khamtung gam Chin Pyine lamah SAC te thahat mahmah, a langkhat ah Zakhai cih le Kachin gam sungah mualtung mi thautawi AA te ta le KIA te ta le nakpi takin ah hat mahmah, nakpi takin ah nidang sangin ah in powerful takin ah action line ah kido kingapna pen tulaitak pen a khauh pai mahmah suak in a, in Kawlgam zong a munmun a mualmual ah kido kikapna pen khauh pai mahmah hi ci. Tuni thuthang news tuamtuam a tomkim thei pen dingin ah hizah tawh khawlbawl hi ni. Video a tawp dong le sak lungdam, mailam ah thuthang news tuamtuamte tawh kimu to zel ni.